Tapi ini yang duplikat Pak ya. Kalau dulu dia punya orinya ada, dia punya kekuatan magic semua. Tapi ini tidak ada lagi, ini sudah duplikat. อันนี้เป็นตัวอย่างก่อนที่จะมีการประหารจะมีหนังสือแล้วก็มีอันนี้ปกติของเขาในสมัยก่อนเนี่ยจะมีเป็นของที่ลงคาถาอาคมเอาไว้ Ya. Jadi inilah yang dibilang Pak namanya di sini Batak Kalender, kalender Batak. นี่เป็นkalender ก็ปฏิทินของคนบาตัก Ya, kalau melihat hari yang baik, melihat hari yang tidak baik, mereka dari sini. เขาจะดูวันดีหรือวันไม่ดีเขาจะดูจากตรงนี้ Tapi kalender orang Batak itu Pak, cuma 30 hari satu bulan, tidak ada 31, tidak ada 29. Semua 30 hari. ของคนบาตักเนี่ยจะมีแค่30วันจะไม่มี28 29จะไม่มี31 Ya, tapi itu sama juga Pak, 12 bulan 1 tahun. แต่ก็เหมือนกันก็คือปีหนึ่งมี12 เดือน Jadi inilah Pak yang saya bilang tadi itu namanya di sini buku Pustaka Laklak. ไอ้เนี่ยหนังสือท่องมนต์คาถาที่เขาเรียกลักๆอ่ะที่เอาไว้ดูดอะไรนะดูดเวทมนต์จากผู้ต้องหาออกไป Inilah buku mantra-mantra dengan buku obat-obatan. Ini แล้ว selalu ก็ dipegang เป็นเหมือน buku. กับคัมภีร์มีไอ้เรื่องเกี่ยวกับทำยากฎหมายอะไรอยู่ตรงนี้หมด Ya, oke. Inilah Pak yang dibilang di sini namanya Tukok Tunggal Panaluan, ไอ้นี่ที่นี่เขาเรียกว่าตุงกาปาลาลวน magic stick. ไอ้นี่ ไม้เท้า ตุงกัดเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์อ่ะ Ya, dulu mereka itu kalau mereka itu ada acara Pak ya, hujan datang, hujan berhenti bisa hujan berhenti. สมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดเวลาเขาจะมีพิธีกรรมเนี่ยนะเขาสามารถยกไม้เท้าขึ้นมาสั่งให้ฝนหยุดได้ Dulu ให้ dia แดดออกได้ Dulu dia punya orinya Pak, ini dia punya strong, dia punya magic. Dan untuk melemahkan ilmu terdakwa itu selalu digunakan dengan tongkat ini. สำหรับทำให้คาถาอาคมของผู้ต้องหาเนี่ยออกไปหรือว่าเบาบางหรือก็ใช้ไม้เท้าอันนี้ไม้เท้าศักดิ์สิทธิ์นี้ Oke, jadi ini namanya Pak, itu kain ulos. Kain ulos itu sama orang Batak itu lebih berharga nilai ulos ini daripada nilai uang kalau ada acara adat istiadat. ไอ้นี่เขาเรียกกับผ้าอุลอสสำหรับคนบาตักเนี่ยถือว่าเป็นผ้าที่มีความสำคัญมาก เวลามีงานอะไรตากผ้าจะมีความสำคัญมากกว่าเงิน Ya, oke, itulah nama benda-benda ini. Nah, tadi Raja sudah memutuskan hukuman si terdakwa itu Pak. Si terdakwanya diangkatlah ke sini, dibawa ke sini. Tapi di meja sana Pak, itu sudah disediakan itu makanan yang terakhir, makanan yang enak. หลังจากที่กษัตริย์ได้ตัดสินคดีเรียบร้อยแล้ว ก็จะพาผู้ต้องหามาที่นี่แล้วก็ได้เตรียมอาหารมื้อสุดท้ายให้กับผู้ต้องหา Tapi di dalam makanan itu Pak, udah dikasih tuh ramuan-ramuan dia punya magic untuk melemahkan dia punya ilmu yang ada dalam badannya. แต่ในอาหารนั้นได้ใส่พวกสมุนไพรหรือว่าอะไรที่มัน ทำให้ ทำให้พลังลดลง Dan sesudah itu Pak, ini dia punya pakaian ini dibuka semua. Mana tahu ada dia punya jimat-jimat disimpan dalam badan supaya dicek, supaya dibuang semua. แล้วก็เสื้อผ้าจะเอาออกหมด เพราะว่าไม่แน่ว่าผู้ต้องหาอาจจะมีเครื่องรางของ เค ขลั รื่อง งรางของขลังติดตัว เป็น อยู่ พวกยันพวกตะกรุดอะไรอย่างเงี้ยทำนองนั้น ใช่ Baru Pak nanti dia ditutuplah dia punya ini, ini dengan kain ulos seperti ini. แล้วก็จะใช้ผ้าตัวลอสเนี่ยปิดเอาไว้ตรงช่วงอวัยวะเพศ Dan kaki Pak diikat dengan dia punya rotan. และขานี่ผูกกับหวาย ผูกด้วยไหว Nah, contohnya seperti Bapak ini. Dan mata Pak ditutup seperti ini. ตาก็จะปิดอย่างนี้ Seperti ini Pak, tangan diikat ke belakang. เสื้อแขนก็จะผูกข้างล่างข้างหลัง Ya, kakinya Pak lagi diikat dengan dia punya rotan. ข้างล่างก็ ขา ถูก ก็ผูก มัดด้วยไหว หวาย Dan dulu Pak dia diangkat rame-rame diletakkan di atas meja. แล้วก็ยกช่วยกันยกมาไว้บนก้อนนี้ก้อนนี้อยู่ลักษณะอย่างนี้ Baru Pak ya, saya ambillah dengan dia punya buku ini. Saya ambil buku ini, saya baca ini mantra-mantra sesuai apa yang sudah diminta dukun tadi di mana dia punya kelemahan. Ini saya baca baru saya letakkan kepada dia punya badan supaya dia punya jimat kekuatan yang ada dalam badannya itu dia supaya lemah. แล้วก็เขาจะท่องคาถาที่มีอยู่ในหนังสือเล่มนี้แล้วก็วางไว้บนตัวเพื่อให้พลังหรือว่า หมดไป ของเขาที่ยังมีอยู่ อาคมเนี่ย อาคมคาถาอาคมที่เขามีอยู่ออกไปจากตัว Ya Pak ya. Dan sesudah itu Pak ya, saya ambillah dengan tongkat ini.
แล้วก็ Tapi เอา saya มาท่า baca นี้ ini mantra-mantra. และท่องเวทมนต์ Ya, dan sesudah saya baca ini mantra-mantra ini, saya pukul dari atas sampai ke bawah dan mengucapkan uras, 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 baru ini dipukul dari atas sampai bawah. เราจะท่องมาแล้วก็บอกโคราชแล้วก็จะทุบจากข้างบนลงไปข้างล่าง Jadi kalau dia itu Pak sudah menjerit berarti dia punya kekuatan itu sudah hilang atau sudah lemah. ถ้าเขาร้องหรือเขาอะไรจะแสดงว่าไอ เวทมนต์ เวทมนต์คาถาที่เขามีอยู่เนี่ยหายออกไปแล้ว Dan untuk memastikan Pak ya bahwa memang dia punya ilmu tidak ada lagi di sayap dia dengan dia punya pisau kecil seperti ini. Saya seperti ini. แล้วก็ถ้าเพื่อความมั่นใจว่าคาถาอาคมได้ออกไปแล้วก็จะมีอาวิธมากรีดเป็น กากบาท กากบาท เลือดจะออกพูดง่ายๆกรีดแล้วเข้าแล้ว Dan sesudah itu Pak diambil dia punya asam, asam di sini lagi lebih kuat menjerit. Itu disapukan dengan tubuh yang แล้วก็เอามะนาวอ่ะน้ำมะนาวราดลงไป ผมก็แสบก็ร้องไงถ้าร้องก็แสดงว่าไม่มีพลังแล้ว Ya, dan sesudah itu Pak dia nanti dibawa ke sana dan di sana แล้ว dia ก็ ditinggal. พอเสร็จแล้วก็เอาออกพาไปโน่น โอ้ Ke sana Pak ya. Dan di sini Pak ada tempat penampungan dia punya darah. อันนี้ก็จะมีที่รองเลือด ตะกร้า Ya. Dan dia punya algojonya dari sini. Oke. Dan itu mengucapkan horas, horas, horas. Wah, wah, Dan ketawa. Oke. Jadi itu Pak udah lepas kepala dengan dia punya badan dan nanti kepala Pak dibawa ke sini dengan dia punya darah. Badan แล้วก็ dia หัวเนี่ยก็จะหลุดลงไปในที่รองรับพร้อมกับเลือด แล้วก็จะเอาเลือดกับหัวเนี่ยมาวางเอาไว้บนโต๊ะนี้ ya badannya Pak diangkat ke sini, badan diletakkan di แล้ว sini. ก็ร่าง เอาร่าง ก็จะมาวางไว้ตรงนี้ Ya, dia punya dada Pak dibelah. Dada หน้าอกก็จะถูกผ่าออกมา diambil hati dengan dia punya jantung. เอาหัวใจเอ่อ Hati jantung. หัวใจออกมา Nah, itu nanti itu dipotong-potong kecil-kecil Pak ya. แล้วหัวใจก็เอามาสับเป็นชิ้นเล็กๆ Dicampur dengan darah tadi, ๆแล้วผสมกับเลือดเมื่อกี้ dikasihlah asam banyak-banyak. ใส่Limau. มะนาวอ่ะน้ำมะนาวเยอะ Ya. Jadi itu Pak nanti dipersembahkanlah sama Raja Deni Sambutin. ๆนะ Dipersembahkan sama Raja Deni Sambutin. Itulah dulu yang dimakan. แล้วก็จะเอาไปให้กษัตริย์ Ya, makan. Ya, makan. Dia punya tujuan supaya bertambah dia punya kekuatan dari bawah. อันนั้นมันหมายถึงว่าจะทำให้กษัตริย์อะมีเมจิกนูมือมีพลังเพิ่มขึ้น Ya. Dan dia punya badan ini Pak itu dibuang. Itu tidak itu kubur, itu dibuang jauh-jauh daripada kampung dan tempat pembuangannya itu tidak boleh disentuh selama 7 hari 7 malam. Itulah aturan raja. แล้วก็ร่างเนี่ยจะพาไปทิ้งห่างๆหมู่บ้าน แล้วห้ามใครเข้าไปใกล้ภายใน7 วัน Ya. Nah, jadi kalau menurut sejarahnya Pak terakhirnya dia punya eksekusi tidak berlaku lagi tahun 1816. Sesudah itu datanglah misionaris-misionaris yang dari luar, baru inilah dihilangkanlah. Tahun 1816. ไปปี1816นะพุทธศักราชน่ะได้หยุด Ya. กฎเกณฑ์นี้ Ya, itu misionaris yang dari Jerman Pak ya, yang bernama Dr. Ludwig Nommensen. ก็ Misionaris มีมิชชันนารีจากเยอรมันชื่อดร Ludwig Nommensen. Ludwig Nommensen. Nommensen. Ya, from Germany. มาที่นี่แล้วก็มา ถอนศาสนาแล้วก็ยกเลิกประเพณีไป Untuk menggantikan animisme jadi ada Kristiani. ถึงได้ลบล้างประเพณีเก่าแล้วก็ก่อเกิดศาสนาคริสเตียนที่นี่